حي على الصلاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ŋa Ala tentu subhana, ate muŋ jarita ka tentu. Daafeŋolu bee Maarii, anduŋ i bee be muru la ate kaŋ, ate baayi la. N be seedeyaa la ko a dammaa le hawulamayaa te ka batu. N be seedeyaa la ko a dammaa lem a la mansayaa to. N be seedeyaa la ko Muhammad Abdullahi dimmaa, Ala la kiilaa lem, Ala la joŋo lem. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. Alitolu musilimoolu, Alamaa Ala ye n niŋ ali faasaa. N be kiisoo niŋ neemoo daana ate bulu. A ye a ke n na nabiyomoo ye. Ate muŋ ye a loŋ ko a buloo maŋ jaa, Ala ye muŋ dii a la, a ye a futandi joŋolu ma, a maŋ feŋ maabo. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo ke a ye, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. Wo bee koolaa, ɲiŋ waatoo, Gambiya la kacaa mu miŋ ti, wo le mu bukoo muŋ ɲaŋ na Gambiyankoolu mara la. Moo jamaa diyaamuta politikilaalu la karoo la, aada alifaalu la karoo la, diina alifaalu la karoo la. N ko ntolu fanaŋ bii, n si n taa fo wo la karoo la. Nte be laariŋ miŋ na, wo le mu feŋ te mara noo la, niŋ a maŋ ke Ala la kitaaboo ti. Moo jelu le be ɲiŋ moyi noo la ko feŋ te mara noo la, niŋ a maŋ ke Ala la kitaaboo ti? N be lafiriŋ moo wo moo mu musilimoo le ti, i ye i faŋ seneyandi i niŋ Ala teema subhana. Niŋ sembe te i bulu ka a tandi ko n maŋ duɲa feŋ ye n mara, niŋ a maŋ ke Ala la kitaaboo ti, i si a fo i neŋo la. A fo i neŋo to. I ye a fo ko, wallahi, n be sonniŋ ko ali ye kitaaboo muŋ safee puru a ye n mara, a te n mara noo la. Ali ye kitaaboo muŋ safee puru a ye n mara, a maŋ ke tooɲaa ti, a mu faniyaa le ti. Ala la kitaaboo, n be jikiriŋ ko a dammaa le ɲaŋ na kiitindi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari moo jelu le si ɲiŋ moyi noo? Luwaa muŋ ye a loŋ ko a ye jeenoo dandi. Luwaa muŋ ye a loŋ ko a ye dolo miŋo dandi. Luwaa muŋ ye a loŋ ko a ye ribaa domoo dandi. N maŋ a miira wo si ke musilimoo la luwaa ti. Alamaa Ala ye n naalu faasaa. Ali ye a loŋ muŋ mu problemoo ti, i ye soŋ a la. I ye a je ko ɲiŋ ne mu luwaa kendoo ti. Ko doolu ka i saɲoo cikandi a la ɲaamiŋ. A ye a tara wallahi i maŋ a loŋ i ka i saɲoo cikandi miŋ na. Ali ŋa a kata. Janniŋ n be futa la Ala ma, futoo ɲiŋ si ɲiiɲaa. Alamaa Ala ye a ɲiiɲandi. Anduŋ moo wo moo futata Ala ma, i maŋ ɲiŋ luwaa bukoo koŋ i sondomoo to, a loŋ ko i maŋ futa kuu. Alamaa Ala ye n naalu tanka. I lamoyi Alqur'aanoo la. N ka feŋ wo feŋ fo ali ye, wallahi, ŋa laahidoo taa ko ɲiŋ mimbaroo n te ali neenee la. Ŋa laahidoo taa ɲiŋ mimbaroo to ko n te a juubee la ko ɲiŋ ne be diyaa la ali ye ŋa wo fo. Bari n be a kata la ŋa miŋ karaŋ ŋa wo fo, hani n be faa la bii. Ala ko, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Suratu Nisa, i lamoyi ɲiŋ aayoo la. Suratu Nisa, niŋ i lafita a je la, taaliboolu ɲininkaa, فلا وربك، فلا. Lonnaalu ko a kotondiŋ ko hani, i ka a fo ɲaamiŋ a maŋ tara wo ɲaama. ليس كما يزعمون. I ka a fo ɲaamiŋ ko wo le be i to, hani, Ala ko wo maŋ tara keeriŋ. Muŋ ne mu wo kuwo ti? Ali ka liimaaniyaa muŋ fo? Ka a fo Ala, n sonta a ma. N sonta kiilaa la, صلى الله عليه وسلم. N sonta kiilaa, عليه الصلاة والسلام, i ye muŋ jinda a kaŋ, Ala ko hani. فلا, hani. وربك. A ko n kalita i Maarii la, a ka a fo kiilaa, عليه الصلاة والسلام. N kalita i Maarii la, ite Muhammad, muŋ kera Ala ti. لا يؤمنون, i te dankeneyaa la. حتى fo, i lamoyi. حتى fo, يحكموك، أي جعلوك حاكما. Fo i ye i ke kiitiilaa ti. حتى يحكموك, fo i ye i ke kiitiilaa ti, فيما شجر بينهم, waaliyo muŋ dunta i teema. Saayiŋ niŋ n ko n be bukoo le safee la, buku jumaa le wo ti? Ala la kitaaboo be n kono. Muŋ ne ye a tinna musilimoolu maŋ kambeŋ, i ko ɲoo ye ko Ala la kitaaboo, a ye muŋ jindi, a ye ke kiitiilaa ti n niŋ ali teema? Ala ko niŋ ali maŋ wo ke, nte maŋ a fo. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Ali a loŋ ko niŋ ŋa wo tu jee, ŋa buku doo safee, Gambiyanoolu ye a vote ko i soolata ɲiŋ ye ite kiitindi, ali ye problemoo soto Ala yaa. N te ali neenee la. Billahi, wallahi, tallah, moo wo moo sonta ɲiŋ luwaa la, i faata wo kaŋ, i maŋ faa kuu. Muŋ ne ye a tinna? فلا وربك. Hani a maŋ tara wo ɲaama, i ka muŋ fo ko i dankeneyaata. Ŋa n kali i Maarii la, ite Muhammad. I te dankeneyaa la muk, fo i ye i ke kiitiilaa ti. Ali ye a je de, Ala la kitaaboo ye ke kiitiilaa ti. Kiilaa عليه الصلاة والسلام, a la sunnoo ye ke kiitiilaa ti. فيما شجر بينهم, muŋ dunta i dammaalu teema. Ala le ye a fo, nte maŋ a fo. N be a sayinkaŋ na, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Ala ko, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Niŋ Ala la kitaaboo ye kiitiyo ke, kiilaa عليه الصلاة والسلام na sunnoo ye kiitiyo ke, i te detoo tara la i sisoo to wo kiitiyo la karoo la. ويسلموا تسليما. I be soŋ na ka i faŋ jii wo kiitiyo la, miŋ ye a loŋ ko a bota Ala yaa aniŋ a la kiilaa, صلى الله عليه وسلم. Wo kamma la ka Gambiyankoolu konoto diyaa. Mansakundaa ye ke foloo ti n be miŋ konoto diyaa la, baawo ate le be m mara kaŋ. Wallahi, ali kana a miira ko Ala te ali ɲininkaa la ɲiŋ diinoo la. Wallahi, i be ali ɲininkaa la ɲiŋ diinoo la. Kiilaa ko, صلى الله عليه وسلم, Niŋ i ye moo kaburu, i be a ɲininkaa la kuu saba le. Jumaa le i maarii ti? Muŋ ne mu i la diinoo ti? I ye muŋ ne loŋ ɲiŋ kewo to, Ala ye muŋ kii ali kaŋ, muŋ keta sallallahu alayhi wa sallam? Woto moo wo moo si a kata, niŋ i ye semboo soto, sariyaa ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ, a ke. Niŋ i maŋ a ke, Ala be i ɲininkaa la. Niŋ i maŋ wo noo, i ye neŋo soto puru ka a fo ko ɲiŋ khutuboo be ɲaamiŋ, a fo. Niŋ i maŋ a fo, Ala subhanahu wa ta'ala si i ɲininkaa. Niŋ i maŋ wo noo fereŋ, a koŋ i sondomoo to. Niŋ i maŋ a koŋ, a loŋ ko liimaaniyaa maŋ tara i sondomoo to. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Ŋa Ala tentu kotenke subhana. Ate miŋ ye a loŋ ko ate le ye daaroo ke. Ate le ye daaroo ke. Wallahi, a te ɲiiɲaa la ŋa n faŋ kiitindi luwaa buku doo la, niŋ a maŋ ke sariyaa ti. Ala yaa, a te ɲiiɲaa la. Niŋ n maŋ ɲiŋ fo ali ye, n be ali keto kaŋ. Ala nene te duɲa la ɲiŋ bankoo kaŋ kiitii doo ka taama, niŋ a maŋ ke Ala subhanahu wa ta'ala la sariyaa ti. Niŋ ŋa a tu jee, ŋa n faŋ kiitindi luwaa koteŋ na, buku koteŋ na, muŋ maŋ ke sariyaa ti, ali a loŋ ko ŋa saŋo bankoo maarii tooɲi. Saŋo bankoo, saŋo niŋ bankoo a maarii, muŋ keta Ala subhanahu wa ta'ala, ŋa wo tooɲi le. A loŋ Ala subhanahu wa ta'ala a nene te duɲa la ko aayoo tambita ɲaamiŋ. Tafsirilaalu ye a naati ɲiŋ aayoo, ŋa muŋ saata ali ye teŋ, a la jiyo sababoo keta miŋ ti. Doolu ye a tandi ko a jiita musilimoolu faŋo le kuŋo kaŋ. I ka a fo miŋ ye Az-Zubair ibnu Awam, a niŋ kee doo le joteta, i sonkata. Feŋ dunta i teema. I lamoyi ɲiŋ kissa la baake. I si a loŋ ko waajiboo lem ŋa n fata ɲiŋ luwaa koteŋolu la, ŋa n ɲaa tiliŋ Ala la diinoo to. Wo le be n samba la ɲaato. Wo le mu kesoo ti fanaŋ. Feŋ wo feŋ naata a koolaa, a maŋ ke kese ti. I maŋ a je niŋ mansa naata ye doo faliŋ, doo fanaŋ ye naa ye doo faliŋ. N be tu la teŋ fo janniŋ alkiyaama loŋ. Because muŋ ne ye a tinna, a te n tembendi noo la. Bari Ala la diinoo, kabiriŋ a ye saŋo niŋ bankoo daa, kabiriŋ a ye kiilaa kii, sallallahu alayhi wa sallam, wo sariyaa, wo kitaaboo, ye a taamandi daa wo daa a si taama jee. A keta moo fiŋolu le kono, a keta Europeanolu le kono, a keta Asia le baŋ, a keta Chinese le, a keta daa wo daa a si tembe. Waati wo waati naŋ. Bari ɲiŋ doo a te tembe noo la, muŋ ne ye a tinna? A maŋ bo Ala yaa subhanahu wa ta'ala. A bota hadamadiŋo la hakkiloo to, anduŋ hadamadiŋo la hakkiloo mahdud, a be yaateriŋ ne, a buka jamaa je. Niŋ a ye saama je, a te sinindiŋ je noo la. Bari Ala subhanahu wa ta'ala, ate muŋ ye a loŋ ko a ye a loŋ muŋ be ke la aniŋ miŋ maŋ ke foloo. A naata kitaaboo jindi puru muŋ ŋa ɲoo kiitindi wo kitaaboo la. Zubair ibn Awam, Az-Zubair ibn al-Awam, a niŋ kee doo joteta min al-Ansar, Madinankoo. Muŋ ne dunta i teema? Wo le mu jiibooroolu munnu ka naa. Moo wo moo ye kunkoo soto. Zubair ye kunkoo soto. Lansaarinkoo fanaŋ ye kunkoo soto. I la kunkoo be naaneeriŋ. Jiibooroo muŋ ka naa, A be Zubair ibn al-Awwam na kunkoo le maafaŋ. A ka tambi niŋ jee la, janniŋ a ka tambi ka taa a siiɲoo la kunkoo to. A la tamara jiwolu be daameŋ. Zubair ibn Awwam a ka jiyo muta. A ye a la tamarelu roose. A ye a jii boŋ fo a kontaanta, wo tumoo le a ka siloo dii jiyo la a ye tambi. Kabiriŋ a siiɲoo ye wo kalamuta, a ko a ye ko: سرح الماء، أي أطلق الماء, jiyo bula a ye naa. Wo ko a ye: N te a ke la, n maŋ pare foloo. I sonkata, i futata kiilaa ma صلى الله عليه وسلم. Ali ye a je, muŋ ɲaŋ na n kiitindi wo le mu kiilaa ti, صلى الله عليه وسلم. Bii a ti jaŋ, a la sunnoo be jaŋ, Ala la kitaaboo be jaŋ, wo le ɲaŋ na kiitiyo ke la n na court house to. Ɲiŋ ne mu waajiboo ti. Bari n be soloriŋ miŋ na, tumandoo semboo te i bulu ko nte be ɲaamiŋ, bari a tandi. Kana a tara moolu kono miŋ ye a loŋ ko i be sondinkoo, demokarasi lem, feŋ ti muŋ ɲaŋ na n kiitindi la a ye tiliŋ. Niŋ i ye wo soto i sondomoo to, maasiboo kupita i kaŋ. Alamaa Ala ye i bondi wo maasiboo kono. Moo kana soŋ a la. I sondomoo to ɲiŋ bi jee ko, luwaa muŋ be taama la, i bi naa miŋ landi la, wo le beteyaata. I ko saayiŋ ali la ŋa karte fayi, yes or no, a fayi no. Muŋ ne ye a tinna? A tandi a la ko n maŋ soŋ. Niŋ ite sonta, i dunta maasiboo kono, i dunta jaloo kono, Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka a la. A maŋ ke ko n ka mansakundaa le against. N lafita mansakundaa ye ɲiŋ moyi, Gambiyankoolu ye ɲiŋ moyi, i si a je niŋ n futata Ala yaa, n na dunoo la jiidoo si sooneyaa, Alamaa Ala ye wo ke. I taata kiilaa nooma عليه الصلاة والسلام, i ye kiitiyo taa ate bulu. Bii ate jee, kiilaa be balariŋ, صلى الله عليه وسلم, Alqur'aanoo bi jaŋ, kiilaa عليه الصلاة والسلام na sunnoo bi jaŋ, a lonnaalu fanaŋ bi jaŋ. I ye kuwo saata kiilaa عليه الصلاة والسلام, a ko Azubair ye ko, i la gaadinoo mindi, i la gaadinoo roose, wo koolaa i ye jiyo bula a ye tambi. Lansaarinkoo kamfaata. A ko kiilaa ye ko: أكان ابن عمتك؟ A keta i binki diŋo ti, wo le ye a tinna i ka ɲiŋ faasaa? Because Azubair, a baamaa mu Safiya le ti. Safiya duŋ bintu Abdul Muttalib, a mu kiilaa عليه الصلاة والسلام binki le ti. Ŋa a miira i ka a fo le ɲaama. Musoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ i faa bota baa kiliŋ faa kiliŋ. A ko a ye ko i binki diŋo lem, wo le ye a tinna i ye kiitiyo samba a kara la, i ye a faasaa. Kabiriŋ a ye wo fo, kiilaa عليه الصلاة والسلام ɲaadaa yelemata. Kamfaata. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a kamfaata? Muŋ ne ye a tinna moolu te laa la a la? Muŋ ne ye a tinna moolu te dankeneyaa la ko a la kiitiyo tilinta? Baa ate ka kiitiyo taa jumaa le bulu? Ala سبحانه وتعالى. Alitolu la kiitiyo ka bo mintoo le, ali a fo n ɲe. Dolominnaalu. Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka. A ka bo minnu bulu, minnu ye doloo dandi, wo le ye a tinna ali la luwaa bukoo, feŋ ti jee muŋ ye doroo haramuyandi. Bari a si waafi noo. A si waafi noo. Kiilaa duŋ عليه الصلاة والسلام, a ka a la kiitiyo taa Ala bulu, سبحانه. بما أراك الله, Ala ye wo le fo a ye. I be kiitiyo ke la moolu teema, Ala ye i jeerindi miŋ na, Ala ye muŋ jeerindi. A ye a jeerindi miŋ na, a si kiitiyo ke wo la. Kiilaa عليه الصلاة والسلام ɲaadaa yelemata. Doo fanaŋ nene ye a kayi, a ye talaaroo ke. Kabiriŋ a ye talaaroo ke, a ye a dii kaari la, a ye a dii kaari la, a ye a dii kaari la. Doo bi jee, wo maŋ a soto, a ko kiilaa ye ko, wallahi, ŋa n kali ko i la ɲiŋ talaaroo maŋ tiliŋ. Kiilaa ko a ye ko, ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء؟ Ali te dankeneyaa la nte la, anduŋ muŋ be saŋo santo, a laata nte la. Ala laata a la. A ye wahiyoo dii a la. Kibaaroo ka bo a ye saŋo santo, a ka naa. Ala سبحانه وتعالى laata a la. A kamfaata, a ko Zubair ye ko, i la gaadinoo roose, i ye jiyo muta, fo a ye futa baliŋolu to, wo koolaa i ye naa jiyo boŋ. A ye tambi. Because a la kiitii foloo a be lafiriŋ dadaaroo la. A tilinta jee, Bari wo ɲaa wo ɲaa a ka miŋ faasaa, a lafita ɲiŋ faasaa la, a ye moo fuloolu bee faasaa, ɲiŋ maŋ naa je. A ye a je ko a ye a nakaari le baa a baadiŋo le. Silaŋ a naata kiitiyo koyindi. A ko a ye ko a ke, i ye i la gaadinoo roose, i ye jiyo muta, fo a ye futa baliŋolu to, wo koolaa i ye naa jiyo. A ye tambi. Ala subhanahu wa ta'ala naata ɲiŋ aayoo jindi. Fala wa rabbik. Hani i ka muŋ fo wo nte tooɲaa ti. Ŋa n kali i Maarii la. I te dankiniyaa la moo fo i ye i ke kiitiilaa ti, feŋ muŋ dunta i teema. Niŋ i ye kiitiyoo ke, i siisoo te dete la wo kiitiyoo la. Anduŋ i be i faŋ jii la wo kiitiyoo la, miŋ ye a loŋ ko a bota Ala yaa aniŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam. Ɲiŋ ne mu n na konoto diyaa ti. Muŋ kummaayaata ɲiŋ khutuboo ti, muŋ kummaayaata ɲiŋ kacaa bee ti, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ semboo be i la, sariya ye loo, a ye loo. Niŋ a te i bulu, i neŋo be i bulu, a fo i ye ko ali lafita ka muŋ sabatindi, a ye kiitiyoo ke n dammaalu teema, a maŋ ɲaŋ na ke la. Muŋ ɲaŋ na ke la wo le mu Ala la kitaaboo ti. I maŋ wo fanaŋ soto noo, a koŋ i sondomoo to. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, kama fi hadisi Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, a ko, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. A ko moo wo moo ye konkuwo je, ko a be ɲaamiŋ bii, konkuwo lem, wallahi, a maŋ ɲiiɲaa fereŋ. A maŋ ɲiiɲaa, ntolu be a seyiŋ kaŋ, a maŋ ɲiiɲaa. Niŋ semboo be m bulu, a te loo la, sariya, Ala la kitaaboo, wo le be taama la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a te m bulu, n si a fo n neŋo la, niŋ m maŋ a fo n neŋo la, ite fanaŋ maŋ a fo i neŋo la, a koŋ i sondomoo to. Niŋ i futata Ala yaa, Ala subhanahu wa ta'ala si kiitiyoo ke, Alamaa Ala ye n na muroo sooneyandi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.